Nkosi iwathoma Nkosi ubomi bethu ebudleni bemini. Akusindisa Nkosi kwizinto ngezinto. Wazosibeka Nkosi kule ndlu yakho. Nakho Nkosi ngicela silapha. Ike Nkosi sithize Nkosi ngomoya wakho uze Nkosi ngabizinga lakho. Kasi kule ndawo ibe nguwe Nkosi uzasishiya umoya wakho. Uze Nkosi amazwi ayo Nkosi bezakwenza ngeKristu. Ibe yinto Nkosi ezasinika Nkosi amandla ebomini bethu. Usivuselele ngakumbi nangakumbi Nkosi ubomi bethu obuKristu. Kuze Nkosi singajiki sijonge phambili. Sazi ukuba Nkosi sizabuya bakamsini. Ayike Nkosi lomini xa ifika. Ingamazwi akho Nkosi ngale nto yanamhlanje. Sibonakala Nkosi sikulindile Nkosi ngeKristu. Bakunye nathi uze Nkosi ngeKristu asimamele. Sithambise izinhliziyo zethu. Kuze Nkosi amazwi ayo Nkosi ezakwenza ngeKristu. Kuze Nkosi izinhliziyo zethu sifike Nkosi sithambele okho Nkosi wakwenza ngeKristu. Kala kunye nathi singabantu sigcine silondoloze ngalo ngeKristu ngenxa yethu. Amen. To years, lift up Christ. Tell the world. Lift up Christ. Amen. Ixesha selisikile kakhulu ndiyaxolisa for being late. Ndibanjwe traffic. I think I miscalculated the traffic. The flow throughout yazongibamba kanye up eMuway. Phinde yandibamba kuzo lonke esizenziwayo apha kwezi robots. But ke silapha ngoku. Silapha ngoku siyambulela kuThixo into yokuba esigcinile waphinda wasihlanganisa ngohlobo sisengabaphilileyo. Lithini bandla bethu? Yes, enkosi kakhulu. Unfortunately khange ndikwazi ukuba kunye nani kwezi ntsuku zingaphi ezigqithileyo kanene. Is it 4 days ne? Is it 4, 5? Yeah. 4 days. Kodwa ke umdala unikile pha i-brief. Unikile pha umdala siyabulela kakhulu. I assume into yokuba because I mean we were given a theme, ne? We were given a theme. Ngiyakhumbula mos theme yethu for this week. Ne? Ngiyakhumbula mos theme yethu for this week. Ngiyakhumbula theme yethu for this week. The last call of grace. Yeah. Theme for this week is the last call of grace. The last call of grace. I assume in the Wabazorani by unpack the theme. By unpack. So what I want us to do, we are going to read our key text. Yeah. We are going to read our key text in line with this theme. And then after that, in 20 I am going to mention 5 things about grace. I'm going to mention 5 things about grace, and after that I am going to comment on those things. So 5, and of course, yeah, let's just lay the foundation and then see the last call of grace. Masifundeni Titus chapter 2 verse number 11. Titus chapter 2 verse number 11. Titus commenting on grace. Titus chapter 2 verse 11. Sifumene sonke ne? Nzi ingapha kodwa kwiTestament entsha. Yes, Titus chapter 2 verse number 11. Siyafunda ke nabanye abasapage. Are we good? Masifunde ke nabayifumene. Ifunda ngohlobo lwemvulelo ndiphethe. For the grace of God has been revealed, bringing salvation to all people. Koske mayihlale ekhaya ezulwini mayisikele ukufunda kwezulayo ngoku kude benaphakade. Amen. Phantsi kwale theme ke ethi the last call of grace. Le ncwadi kaTitus yona ithi for the grace
of God has been revealed, bringing salvation to all people. Kuba ubabalo lukaThixo lubonakalisiwe, ne? Luzisa usindiso kubo bonke ntoni kanene abantu. Samba kunye. Ubabalo lukaThixo lutheni? Lubonakele, luzisa usindiso kubo bonke abantu. Nyalo siyafana na. If I were to rewrite this text, if I were to rewrite le text, mhlawumbe bendizawuthi, for the unmerited favor of God, the kindness of God has been revealed to all. And aba siyafana na. Oyena lokuthiwa lithini kanene ndibhala ukutsho bendizawuthi ubabalo lukabani kanene lukaThixo esilufumana thina singakhange senze nto. Ndiyaba siyafana na. I-kindness into kanene ngeXhosa ukulunga, ya ukulunga, esisiphiwo sisifumana mahala, nokulunga kukabani kanene kukaThixo. The unmerited what? Favor of God, God's kindness has been revealed, meaning this thing has been made known kulo lonke ntoni kanene uluntu. Le yonke umuntu wazisiwe ngobabalo lukabani kanene lukaThixo, and all babalo all lu active. And abasefana lunjani babalo lu active, because lithi iBhayibhile lubonakele lulo olutheni kanene olusindisayo. So lubabalo luthweni olu active, and alanelanga nje kuba active olu, but i-agenda yobabalo ukusindiswa kwantoni kanene kwabantu. Ndiyasefana na ukusindiswa kwantoni kanene kwabantu. And agqitha ivalo uthetha sile ncwadi uthi lubonakele, alukho exclusive, alukho selective olu babalo olu. And ndiyasefana na lubabalo olubonakaliswe kuluntu longaphi kanene lonke. Ndiyasefana na sonke si-exposed kubabalo lukabani kanene lukaThixo. Sonke si-exposed kwesi sipho simahala sisifumana kubani kanene kuThixo. Esingakhethi bala, esingakhethi asijongi kwi-CV yakho. Andiyabasiyavana na, but lubonakaliswe kumntu wongaphi kanene wonke. Bonakaliswe kumntu wonke. So I'm going to mention 5 things about grace, and then get a comment kuzo sisi. So the first thing I'm going to mention about grace is that grace is eternal. I'm going to talk about that. Grace is what? Is eternal. Ne? Ubabalo lingunantoni kanene lingunaphakade. Any problem but I'm going to explain it. I'll be ahead of myself, but I'm going to explain this thing. But ubabalo, grace is what? Is eternal. I'm going to comment on that. Number 2, grace covers us from embarrassment. And never say ubabalo luyasigquma singathini kanene singahlazeki. That's point number 2. Point number 3, grace is stubborn. Ubabalo lunentoni kanene lunenkani. As a matter of fact, ubabalo xa usithi hayi alimameli. Never say grace is stubborn. Number 4, grace requires participation. And never say grace requires what? Participation. And the last point is a comment is a city owner. Our capacity to respond to grace is not unlimited. Our capacity to respond to grace is not unlimited. So as much as grace is eternal,
Tina, we are not. Grace is eternal. Tina, we are not. You know what? Uzabona kasithetha kuba lusilandele lizoma phezu kwenqwaba. Lufika ubaba luhlambe ndoni kanene izandla. So akupheli babalo, kuphela umuntu. Angeke safuna bethu na. Akupheli ndoni kanene babalo. Grace is eternal and we are not. So our capacity to respond to babalo is not unlimited. Because lona njengoba lungapheli nje, the problem is that lona alupheli, yes, but ingxaki is that olubabalo luservice abantu abaphelayo. And abasiyafana nabantu liservice abantu abatheni kanene abaphelayo. So ibalulekile uhlobo oresponda ngalo kubabalo. As much as li eternal, you need to understand it whether you are not. Therefore, you need to take advantage of this grace ngoku. Akazona lizawuhlala likhona, kodwa ingxaki uzophela wena. Andiyosafana na oko basinovulwa amehlo siye egrave yathi uzawuphola into yokuba uzofika ubabalo lume phalithi ndingame kule ndawo. I want to demonstrate that. I want to nako kemenqamlezweni. Nako kemenqamlezweni ekhonywe namabhadi amangaphi kanene amabini. Grace was still available for lama bhadi amangaphi kanene amabini. And Eli Kwekala took advantage of grace. And Eli Kwekala rejected grace. And we're just unpacking the so different bambes points zonga pika nene zo 5. Sithe okokuqala, grace is what? Akalo grace is what? Kamani bangincika manje namhlanje andikho yafunza. So we said grace is what? Eternal. Grace is eternal. Number 2, grace covers us from embarrassment. And as a matter of fact, but in fact, is our sense in the but say appreciate ubabalo kathixo. I'm going to demonstrate to you because I'll kind of ungabhaqwa, ne? Because ukwazi ukusilela. And the reason why ungabhaqwanga kungenxa yokuba ubabalo lukathixo luye lwangenelela lakukavarisha from embarrassment. Now you must be boundaryless. And there was a so grace is eternal. Number 2, grace saves us from embarrassment. Number 3, such grace is what? Alimthathu no njengempendulo. Saliprove and live. In fact, if there's anything, let me submit. If there's anything, if there's anything, when you say no to grace, I what's coming. And this don't know why based as limited view. And now, so grace is stubborn. And number 4, we are saying grace requires what? Participation. As much as lu eternal, lu stubborn, and lu cavarisha from embarrassment, but grace requires participation. Now let's demonstrate. And number 500, but our capacity to respond to grace is not unlimited.
We are not eternal. Grace is eternal. Asiqale ngeyoqala quickly. Comment nje kwezi zinto ezi 2 minutes emveni koko sivana. Grace is eternal. Grace is eternal. Psalm 103 verse number 7. Psalm 103 verse number 7. uDavid ekayibhala lombongo ethetha about the love of God, God's grace njalo njalo. The first understanding into basithetha ngokubabala kwi-context yenkolo. Ne? Sithetha ngokubabala kwi-context yantoni kanene yenkolo. uDavid ekhomenta kubabalo olu-eternal. Kule ncwadi yendumiso uDavid uthi the steadfast love of God is from everlasting to everlasting. Ubabalo lukaThixo okanye uthando lukaThixo lusuka kunaphakade lusiya kuntoni kanene kunaphakade. Samba kunye uthando lukabani kanene lukaThixo, ubabalo lukaThixo lusuka kunaphakade. Ezinguqulelo zithi ubabalo lukaThixo lusuka from eternity past lusiya ku-eternity future. Siyavana? Luthando okanye lubabalo lukabani kanene olo lukaThixo, meaning ubabalo lukaThixo lu-eternal. Ngamanye amazwi, his grace is always available. Ubabalo lwakhe soloko lutheni kanene lukho. His grace is always available. Ngamanye amazwi, ubabalo lukaThixo doesn't fade or expire. Doesn't fade or expire. His grace is timeless. Andawusafana bethu na. Ubabalo lwakhe soloko lutheni kanene. His grace is available. Soloko lutheni kanene lukho. Alufade, aluna expiry date, and lu timeless. Lubabalo lukabani olo kanene lukaThixo. You're going to appreciate this thing later. Into ngoba ubabalo lukaThixo soloko lutheni kanene lukhona. Ubabalo lukaThixo alifade, ubabalo lukaThixo aluna expiry date, ubabalo lukaThixo lutheni kanene lu timeless. Uyabona ke into timeless. Into timeless. Into ehlala ikhona. Abantu abaninzi bayithatha for granted. Ndabasavana na. Into that's the problem into timeless. Into timeless, into ehlala itheni kanene ikhona. Abantu abaninzi bayithatha for granted. As a matter of fact, into ehlala ikhona max, it is open to abuse. Andawusavana na. Into ehlala itheni kanene ekhona abantu bayithatha for granted. Into ehlala ikhona ivuleleka into nga-abuse. Ikhathaza. Yes. Abantu abaninzi bayayikhaphaza into ehlala itheni kanene ikhona. Bayayikhaphaza into ehlala ikhona. And baya-assume because this thing is timeless, because this thing is always available, baya-assume into yokokuba le nto lena it does not have consequences. Because it's eternal. Ihlala itheni kanene ikhona. I-timeless le nto. Meaning, mamela ke thandile ithetha ukulondela kukho abantu abayazi into yokokuba bayakwazi ukuhamba bayokumosha. Bahamba abantu bayoganga. Bayazi into yokokuba xa bebuya bazawufumana ubabalo lukaThixo lukhona. Andabasavana na. Abantu bayakwazi uphume bahambe bayokumosha, bahambe bayoganga, bayokwenza whatever evisa inhliziyo zabo kamandi. Bayayazi ukuthi xa bebuya bazabuya ubabalo lukaThixo lutheni kanene lukhona, because ubabalo lwakhe lu-eternal. Ubabalo lwasoloko lu-available. Ubabalo lwakhe lu-timeless. And the problem nento timeless, it is open to abuse. And if ubabalo belungumuntu bendizathi akukho mntu abuzwa ngathi ngu-grace. Akukho mntu abuzwa intoni kanene ungathi mbani kanene uGrace.
yazi igrace like girlfriend uyitshithelayo knowing very well into yokuba when you are done with your cheating uzawubuya ikulindile. Andiyabasiyafana nabethu. And the problem nobabalo nansi ubabalo alubuzi mvelaphi. Ubona lubuzi ntoni kanene mvelaphi. And the reason why ubabalo lungabuzi mvelaphi, do you know why ubabalo lungabuzi mvelaphi? Do you know why ubabalo lungabuzi mvelaphi? Kungenxa yokuba ubabalo luyasilandela. Andiyabasiyafana na. Meaning xa ubuya aludingi ubuzi into yokokuba uvelaphi, because ngeli xesha ubuganga beluhamba nawe. Ngeli xesha ubuganga ubabalo belusika beluhamba nawe. So xa kuthiwa ubabalo lubuza imvelaphi, thena ukuthi nto leyo akho sidingo sobuza mvelaphi, because ngelaa xesha buseklabhini, ngelaa xesha busethaveni belukhona ubabalo lukaThixo. Ndim into enobuza into yokuba bukaduphi, because kule ndawo ukuyo benditheni kanene but kodwa ekho njalo nobabalo lukaThixo alusibuzi imvelaphi, because kwiikona zonke esingena kuzo ubabalo lukaThixo lukhona. Alubuzi ntoni kanene mvelaphi, alubuzi imvelaphi, xa emosha uDavide emveni kokuba enze adultery nomkabani kanoBathsheba, umkabani kanene kaUriya, ethi iBhayibhile akanela nje ukwenza loo nto uDavide but wabulala bani kanene uUriya. Yalikhumbula ibali wabulala bani uUriya, but mamela uDavide ayingoDavide obuyela kuThixo, nguThixo odeploy grace through umprofeti bani kanene. Bani umprofeti? Unathanda hayi bamphesa. Yes. Ndibasiyafana na. UThixo udeploy ntoni kanene umprofeti, and uprofeti ufika uDavid amenzele iparable. Emveni kokuba uDavid ethi hayi loo ndoda mayithweni kanene mayibulawe, uthi ke ngoku umprofeti loo ndoda ngubani kanene? Nguwe. Uthi ke ngoku dala Yehova ngaphakathi kwam. And then akuphawuleze ngoko nangoko ubabalo lomzimba kwalomprofeti luthi uThixo utheni kanene uxolele. Grace is eternal. Grace is always available. Grace is timeless. But the problem nalonto leyo ibangela into yokuba igrace ingabikho appreciated, igrace ibe abused ngabantu abatheni kanene abaninzi. And the problem negrace nansi xa ubuyela kuyo akubuzi into yokokuba ubuphi, because ubabalo liyayazi okuba butheni kanene lububi, but into elenzayo ubabalo lusuka lukwambathise ngengubo emhlophe. Lubabalo nizawubona zawuqozela ngayo manje nizawubona, you know bamna nisindiswanga banawe awutheni kanene awusindiswanga. Hayi we've got ourselves to blame. So grace is eternal. Ubabalo lumingo nontoni kanene. No, I love this. Ubabalo lumingo nontoni kanene. Denzela nokubuza uqhubeka ngomso, nokubuza ubhadula ngomso, because ubomi obu abukho predictable. Imali sithi iBhayibhile lo ucinga into yokubumile makalumkathini kanene angawi. Now ndizoke empowerish ikwenza into okubuthe wawa ngomso, wazi into yokuba God's grace is eternal. When you come to your senses uzuyazi into yokuba uzafika uThixo ekulindile. But the problem nansi when you are not eternal. Nazi danger yalento. Kanene yalento. Grace is eternal. Masikhawuleza siye kwesibini lizokhawuleza mfana. Grace covers us. This thing is eternal. And also this thing covers us from embarrassment. Lento iyasisindisa. 'Cause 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 'cause
iyasindisa le ekuthini kanene ehlazekeni. Uyayazi into yokuba ubaba lo alufuni sibe exposed sele silu reject, but ubaba lo alivumi sibe exposed. Aluvumi baba. Judges chapter 14 verse 6 ningayifundi libali eli lika Samson bekuthethwe ngalo abaphakathi evekini Sunday and Monday. Libali likabani kanene lika Samson ngexesha kule ichapter uSamson usendleleni ebheke eTimnath. Niveka kuhle uSamson usendleleni ebheka apha kanene eTimnath. Usendleleni ebheka kuTimnath. Now I want to emphasize on this. uSamson akekho ku mission trip. uSamson akekho kuntoni kanene ku mission trip, but ubheka eTimnath uyobona intombi yomFilisti. Uyobona intombi yantoni kanene yomFilisti. Now ithi iBhayibhile tayahamba ngasemidiliyeni yakhe kanene yaseTimnath kwabonakala ingonyama. Now ithi iBhayibhile yayingonyama encinci, not in terms of its size, but xa ithethe iBhayibhile xa uyifunda kuke language yeBhayibhile uzawuphatha uba xa kuthiwa yayingonyama encinci ithethe ukuthi loo nto leyo lo wayezawuba lixhoba layo lokuqala, meaning yayinamandla ayo omangaphi kanene onke. Yayingekawa exercise indawo amandla ayo, yayizawa exercise kubani kanene uSamson. And I want to mention this thing to Samson. Samson, he was not prepared for this. He never prepared for this moment. Wayahamba ngokuthuthwa intoni kanene inhliziyo ithi kule midiliya kwasuka kwegqili lengonyama. And guess what? iBhayibhile ingathi njengoba ingathi ibhalwa njani, iBhayibhile ithi kuthe kwathi igqili lengonyama wasuka umoya kaThixo. Anivami? Adithi akekho ku mission trip, akekho ku trip yovangelo, akekho sendleleni eya enkonzweni, akekho kundlela ebheka kwi camp meeting, but usendleleni ebheka phi kanene. Akayanga pho yobamba yokwenza effort, akayanga yokwenza week of prayer, andiyaba sovana nayo. Uye phaya uyobona intombi yamantoni kanene yamaFilisti. Ithi iBhayibhile kwagqile ngonyama ithi yayinamandla ayo omangaphi kanene onke. And this one was not prepared for this. Ikayifika le nto ithi iBhayibhile akhawuleze izulu deploy grace, covering him from embarrassment. Namphuma kwintoni kanene embarrassment. Ithi iBhayibhile uthe esendleleni wafika lo moya kaThixo wamnika amandla ongezelekileyo. Ithi iBhayibhile okay fine, read it when you get home. Akukho indication yokuba uSamson had time to pray. Because ibizothi iBhayibhile because xa kuthethwa ngokufidwa kwabantu abanga ngeenlofu ezinga neenhlanzi ezinga, ithi iBhayibhile uzithathile izonka wayithatha neenhlanzi wabulela. Emveni kokuba ebulele wasithini kanene wasiqhekeza. But this time around iBhayibhile does not record okokuba uSamson wathini kanene wathandaza. But iBhayibhile record into ethi esendleleni ebheke eTimnath engeyanga yokuvangela eyokubona intombi yamaFilisti. Ithi iBhayibhile umoya kaThixo, God's grace. Ubaba lo likabani kanene lukaThixo. Ubaba lo lukaThixo. Grace covered him. Ubaba lo lamthini kanene lamduma. Ndivumele ndithi ubaba lo covers us from embarrassment. As a matter of fact, belithini liqale asibhunqi kwezi zinto sizenzayo ngenxa yokuba siqeva, ngenxa yokuba amatyholo emaninzi okuzimela, but sibhunqa kwezi zinto ngenxa yokuba ukholo luyasigquma singahlazeki. And the problem of grace ileyo elder ileyo. And the problem of grace aligqumi bantu abanyulu kuphela.
but ukholo luyakwazi ukugquma usiye eklabhini. Ukholo ubabalo luyakwazi ukugquma uyolala kwindawo erongo. Ukholo luyakwazi ukugquma uza kwenza icorruption. Asukuthi ka deploy intoni kanene igrace. Covers us. Ukholo luyasithini kanene. Yasigqumana namathixo. Namathixo we really need to honestly we need to take this thing very serious. We need to appreciate. We need to start appreciating God's grace. Because ngaphandle kwabalo kaThixo thina we are exposed. Ngaphandle kwabalo kabani kanene lukaThixo. Thina sonke we are exposed. And for uthetha nophamane igqithe kwelibani. Xa uthixo deploy ubabalo lwakhe usiyo kwenza ububi ungazucinge loo nto leyo yi-approval esuka kuthixo ngale nto uzayithini kanene uzenze. But uthixo is extending. Uthixo is extending what? Grace. Khona abantu abathanda unqumla nobe robots ezi-red. Yazi uyabona kufanele. Yazi uyabona kutheni kanene? Kufanele usendleleni ebheka ngapha etini nathi uyabona into mama Philistia uthi ucreate robots endleleni. Yazi mandiyekele yazi into thusayo ngoSamson into emveni bayibulelele lantu ukhambe ukushumayela lento ngayo ngale mini emveni bayibulelele lantu lengonyama bencinga into yokuba uzobetha i-U10 ajike abheke kanene ngoba no uSamson ndiyabulela nibabalo ndiyagqitha kodwa. I wish I had time to unpack the story. Uzawubona naxa efika pha he gets into trouble and guess what? Xa ngenandlela yokuphumela ubabalo lumvulela indlela. Ubabalo lumthini kanene lumvulela indlela. Becala lijike kanti ubabalo lifana anachiki njengawo. Anachiki njengabantu abantu anachiki njengabantu ndimxelele izolo bendimbhekile not today. Aliyenzi loo nto leyo babana luthi ngokuba lubhine nini kanene izolo uqhube wena xa ufika ngaphambili ungena engxakini ufika ubabona lutheni kanene qha wena nje ufuna uappreciate into uphinde wafika because lona ewe lona soloko lu-available but wena lunofele endleleni. Ndiyabasafana okay asiyeke nto Grace is stubborn zizawufana bani xesha I said it's okay to in the next 5-10 minutes. Grace is stubborn. Ubaba lo lunantoni kanene nenkani ashumela ngale ngomso. Ubaba lo lunantoni kanene lunenkani. Grace does not take no for an answer. Uyazi ba ubaba lo does not take rejection. Ndabasafana na niyabona rejection is painful. You don't call it painful, rejection. But guess what? With grace, ubaba luthatha rejection. Manezele in session, and abakhula beseziwa ngabanye abantwana. Ungakhulu wedwa kokwenu, ukhulu kubanye abantwana abazaphi kanene emveni kwakho. Andiyabo uwakhe kwa mission na. Phofa ndiyazi mnathi ya. Wakho mission. Uqomba uyothini kanene uyomufuna uhamba ngokuyothini kanene uyomosha max uhamba uyothini kanene uyomosha but the problem nansi nokumosha kunjani na iproblem ukolente lapha emveni kwakho ingaba ngathi uphuma kule icon iyakulandela umane usithi kuye khawujike wena andiyasafana khawujike kanene wena khawujike but lento masingazojika bhuti uyakhona nami zawuthini kanene lu-stubborn ubabalo lukaThixo sithi sometimes sesilubhebhetha andiyabasavana na sithi sesiluthini kanene sesilubhebhetha but ubabalo lukaThixo lungavumi ukunikezela kuthi ndiwokonikelutheni ngathi lubabalo especially kone mentality yomosha akukho nto irritating ngathi yintoni kanene lubabalo because ubabalo lukuthi nca manje ubheka yazi ubheka ntoni ubaba lo lutheni kanene luthi yazi awulandelwa but ulandelwa intoni kanene lubabana but ubaba lukwenza ube uncomfortable stubborn land
stubborn land. If I had time, I would want to demonstrate my stubborn land. Luke chapter 15, we have also stubborn land. Lucia 99, yo. Lucia stubborn land. Lucia 99. All about 99. Cost benefit, whatever framework, but this thing doesn't make sense. How do you leave the 99 and go after the one? But the guy is stubborn nature. Your baba is in Naland. It's she 99. Yeah, but read the text of it. You read the parable of the lost sheep. You read the parable of the lost coin. You read the parable of the prodigal son. Please pay attention to the detail. Pay attention to the detail. It uyayikhangela, and the text doesn't end there. It uyayikhangela until he finds it. Stubborn nature of grace. Uyayikhangela icoin, even like coin. Uyayikhangela icoin. Ayayikhangela icoin there. Ayifumani. Stubborn nature of grace. Siyavana? Masiyeke igqibezela ngomsolinda. Grace requires participation. Siyazi ukuthi iyithenani. Uyasigquma singahlazeki. And also ngoba kunjani kanene kustubborn. But that's the problem with grace. Grace ingakulinjalo liyi-eternal, lu-available, timeless and all that. But grace requires participation. Okay, in the Bible, Genesis chapter 6, Noah found grace. Noah found what? Grace in the eyes of the Lord. And you free pass. Guess what? After Enikwe Efumene Ubabalo, he was still required to build the ark. And he found grace in the eyes of the Lord, but he was still required to build the ark because grace requires participation. You are expected to participate, and you do that. Go call. Siyenza lonto ngondoni kanene go call. Atupolo state luyintoni ke ukholo olungenayo ntoni kanene imisebenzi. Luyintoni ukholo olungenayo intoni kanene imisebenzi. Wafumana ubabani ndiyagqitha kwesipoti yakhaleza ndifuna ufana. Wafuna ubabani, he was still required to build the ark. Yamala ark lana as a symbol yantoni kanene. Awusho manje zabale bayani ixesha lebali. La yamala ark njenge symbol yantoni kanene igrace. Yamaphala ark. Mamela ke ngeke sibuildwa ile ark. Uyabuilda ngapha Noah ngekwelitala uyashumayela. Uyabuilda ngapha kwelitala uyathini kanene uyashumayela. Wayenza lento uNoah, building and preaching. Bazalwane, building meaning working. Was too religious, yeah. Seven. Also religious to a point. He was building and preaching. The push was on the ministry and work. And also, Yamane ark take a symbol and only grace. Yamane ark, where Shumel. About time. Because it's crazy eternal. Optimus Banalindino. As long as we get but the opportunity, you're changing young gay. Yamala ark, just a symbol of grace. Man, our capacity to respond to grace is not unlimited. It is not unlimited.
washumayela uNoah for 120 years. Washumayela uNoah for how many years? 120 years. Abantu uma bengaguquki walo uThixo yazi ngoba uThixo befake animals 2 by 2 njalo isenza yonke lento leyo abantu bajongile but abathini kanene sisimanga abantu bengathini kanene bengaguquki. I mean honestly awuphazanyiswa na i-design yale ark. This was the first ark. No, at least ke befana bayakothusa. Here's the problem here. We have normalized the abnormal. We have normalized the what? The abnormal. It's abnormal, but you're not reading anything to it. It's a right. Amaphala symbol yala ark. Mamela ke ithi Bible wangena. Emve bengenela kayazi noma wasuka wangena lo. Dinyanisile mos. Ndiyafana usuku wasuka wathini kanene wangena. Guess what? Wangena lo wakajonga ngasemva. Washita ngoluvuliwe. Expecting madabani sibathini kanene bangena. Kodwa amababa lo laphunguza. Think about grace. Lume kwistupu, kwiveranda ye-ark. Ungaphakathi because there is when disaster kuba uNoah zangajonga ngasemva because umnyango. This is a fact. Umnyango uvalwanga nguNoah. Umnyango uvalwanga ngubani kanene nguNoah. And akusoba khona Noah uzawuvala umnyango today. Not to ayizokwenzeka sikhange yenzeke ngoko. Ayizokwenzeka nanini kanene nangoko. And ndiyavuya onesithixo. Isithixo sikho Noah. Isithixo sikho bani kanene. But isithixo sikubani kanene zikumathunga waseGileadi madoda. Noah wakha emveni kwekhile wathini kanene wangena. He was not even bothered to know umnyango theni kanene ovulekileyo. Waphunguza ubaba lo ngaphandle. Can I say something? Uthi manje sevuselele. Ubaba lo kaThixo lusumele esidibini. Waiting for all of us. Lulinde thina sobangaphika nini sonke. Okuba sitshintshe indlela zethu ezingendawo. Kodwa sibuyele kubani kanene kuThixo. After some time uThixo waluvala yini kanene. Ya ntolwane sinasikufumene kuthe grace izithela. But usine problem yoqanga utheni kanene unafanele. Let me tell you. Ukuvalwa kwecango does not signal the end of grace. And there was a banana. Ukuvalwa kwecango awuthethi kuphela kwantoni kanene remember grace is eternal, thina we are not. But ithethi ukuthi beneficiaries ze grace ngoko ayizoba ngabantu abangaphandle. Because remember ukuphakamisa iark kukwadinga kwayinceba kathi. Ukuwisa ntoni kanene imvula kudinga inceba kabani kanene kaThixo. Andebe siyavona nabethu nani ukuyiphakamisa lenqanawa to sustain izilwanyana noNoah nefamily yakhe. Lord idinga inceba kabani kanene. That yes, grace was inactive outside, but it was inactive inside. God's grace is eternal, but sithi abantu abatheni kanene who are not eternal. Sithi abantu who are not eternal. Sithi abantu who are not eternal. Mamela again. Keep abusing this grace. Do what? Keep abusing. Keep abusing this grace. But can I tell you something? Grace will not end. Grace will not what? Grace will not end, but the door will close. Grace will not end, but the door will close. And the problem, asiyazi umnyango uzawuvala nini na. Asiyazi umnyango uzawuthini kanene uzawuvala nini na. December emgidini wonyana umdala ubandla bekhona. We were happy all of us. But a day or two after that event, he was admitted as Bedlam.
And guess what? Kangabuye. Because obobomu bu unpredictable. Grace will not end, but the door is going to close. And my problem is, andazi kolwam ucango luzawuvalwa nini na, andazi kolwakho ucango luzawuthini kanene luzawuvalwa nini. But my question to you now, uzawube ukweliphi icala lomkhombe when the door closes? Because i-problem nansi, lo uvulileyo xa evalileyo, so lo uvalileyo xa evalile akukho mntu ukwaziyo uthini kanene. Ngumthandazo wakho this evening, let me pray with you. Ngumthandazo wakho this evening, uthi Nkosi noba icambu uzalivala but livale ndingaphakathi phikaneni enqanaweni. If ngumthandazo wakho lophakama ngesikhathi. Masithandaze, ngivumile manje ngayivali casual ngohlobo lenkonzo. Yeah, I'm not a preacher, I'm a minister. There's a difference between the two. I really want to pray with someone up. I really want to pray with someone. Uthi Nkosi amandla okuyenza lento andinawo. Ndidinga amandla avela aphi kanene ekhaya ezulu. If that is your prayer, please ngicela uzaba ngaphambili sizothandaza sobabili. Masivale namehlo ngomthandazo kwakhona esothandekayo mzali. This evening misolungileyo sisondela phambi kwethrone yobabalo bakho. Sithuswe esothandekayo uhlobo osithanda ngalo kuba esothandekayo khange usincame uye wasicala kwindawo besikuzo wazosifaka kweliphahla apho libizwa khona igama lakho elingcwele. Sithi Nkosi yesothandekayo ngothando lwakho, uthando yesothandekayo olusikhuselayo, uthando mesolungileyo olusinqandelayo kukhohlakala kungendawo, uthando yesothandekayo olusilungiselelayo yesothandekayo thina singalufuni. Sithi Nkosi mesolungileyo sikubula yesothandekayo ngokubakho kule ndawo this evening. Silapha mesolungileyo hayi kuba singenanto zakwenza. Silapha esothandekayo because asiyazi nathi kwenzeke ntoni kusuke nje kwasebenza umoya wakho igcwele wasitsalela mesiyolungileyo kule ndawo. Sithe Nkosi esothandekayo kuba mesiyolungileyo uthethile ngani, uthethile esothandekayo ngalo ilizwi lakho. Sithe Nkosi mesiyolungileyo ngelizwi lakho elingabuyeliyo kuwe lingawenzanga umsebenzi walo. Elithi nakuthethwa lesothandekayo inhliziyo zethu eziqinileyo yesothandekayo zisuke yesothandekayo zithambe. Ubugoqo obuhlele ezinhliziyweni zethu yesothandekayo busuke buphume yesothandekayo. Sithe Nkosi ngeyilizwi lakho elisinika ithemba kwilizwe elingenathemba. Nkosi yesothandekayo siyakubulela ngobabalo lwakho olungancamiyo lesothandekayo oluhlala lulanda futhi emkhondweni wethu. Silapha hayi kuba senze ngcono, silapha esothandekayo ngenxa yenceba zakho ezintsha ezimpilweni zethu imiso ngemiso. Sisondela kuwe this evening yesothandekayo. Yes, we understand that your grace is eternal, but thina we are not. Silapha esothandekayo sizokuthandaza, sizocela esothandekayo into yokuba xa kuvala umnyango wenceba siyacela mesiyolungileyo into yokuba usinika amandla sivalelwe ngaphakathi. Sinika amandla okumchasa ongendawo namaqhinga akhe. Asinawo thina, sidinga amandla avele ekhaya ezulwini. Siyacenga moyo ongcwele, siyacenga moyo ongcwele ngenelele ezimpilweni. Silapha mesiyolungileyo hayi kuba singenazingxaki. Zininzi ingxaki esithwaliswe zona ngongendawo. Ezinye icouples zingene kule nkonzo zingathethisani. Abanye bangene apha esothandekayo bebantwana bexabene nabantwana, abanye mesiyolungileyo banezingxaki zemisebenzi njalo njalo. Luka sinaleli ithemba mzali ngaphandle kwakho. Impilo njalo njalo ndiyacenga, ndiyakubongoza mhlekazi. Olula isandla sakho, uthobe indlebe yakho, uve
umthandazo wethu kule i-week of prayer yasevuselela singasonke sothandekayo singasindiswa sindulwe kule ndawo ke mzali sinoxolo misiyolungu usinika amandla ukulwa nongendawo sithi ke misiyolungu ufefe nobudlelwano moya ingcwele kungaphumla kuthi ngoku ide bemini ubonakala kwakho kwesibini amen.